Һуу. Эҕэрдэ доҕоттор. Буһан үлэҕэр олоробун. Волгоград куорат. Пятница бүгүн. Үгэнэн бүттүм. Блин, хаҥас заявка кэллэ. Владимир Ильич Ленин проспегар 146 диэн балаат. Онно На Ленинск, Кузнецк, Кемеровская область диэн блин бар. Вот. Пока барыта этэҥҥэ, үлэ-хамнас үчүгэй, видео устубата хараатта. Давай во-первых, эрдэрэ. Барыта биир баҕаалла, наар биир кэм, биир кэм, наар биир буолла. Ол иһин тугудан устубатым. Ну, хаддара муза да уох курдук. Хайдаҕара контент тахсыба курдук. Наар барыта биир курдук булаалар ол иһин. Устубатым да быһырыыга хайдах да буоллун диэн баран устарга быһаарынным. Быһаарынным да. Музыка киирдэ. Вот. Как-то так, главное, давайте, блин, бу время үс буолла. Үс час эбиттэн киэһэ биэскэ үлэлииллэрэ буолуо завод. Завод да туох туһалаах, тоҕо тимир тиэнэхтээх буоллаҕа онтон киэһэ биэскэ успейдаабатахпытына, скорее всего, Волгоградка суббота кыһыҥҥа хааларым буолуо. Так что ыксыаххайын, бэйэтэ даҕаны мантан 60 километр. Волгоград куорат бу маннык базалары ыртырабын. Эргэ, эргэ диэн буолар. Куорат олох таһах хой баһа короче. Волгоград бэйэтэ уһун уһун иһинигэр куорат буолар да. Ол иһин ол биир түгэҕиттэн биир түгэҕэр дылы бу куорат таһыгар дьон короче. Марха индик, Хатас индик короче. Вот. Так что давайте газ сып-сап Волгоград устун сып-сап чик-чик-чик-чик тиийэн сүөкэнэн бараммыт ээ тиэнэн бараммыт таха айанныыр бүгүн айанныыр иначе будет айаннаабатахпына звездец до понедельника хаалар эмиэ да оччото эмиэ даҕаны олоруом да баран туура кэрийиэм дии таҥас иһин хайын патруль дойдулуом дии онно так что аҕыйах хонук хаалла бэйэтэ даҕаны дойдулуурум Так что кайфуй, брат, кайфуй, диэн бара сылдьабын. Ладно, чё, погнали. Так, короче, дьэ, сүөкэнэн бүтэн, эй, сүөкэнэн диибин эмиэ. Тиэнэн бүттүм. Болванкалары тиэйдилэр. Хас штуканы дьэ? Үс да, эттэ. Эттэ болванканы тиэйдилэр. Аны бу улахан завод территориятын устар көҥүллэммэт. Там даже онык маҕан киирэрбэр илии баттаабытым. Бу планшеттарбын барытын ыланнар заморозили. Ну, пакекка угаллар бу уоран телефон телефон ылбаттар планшеттар ылаллар эбит оннотон SD карта бар бу SD картаны ылаллар эбит короче бартан хаайыга киирэ курдук түрмэ киирэ курдук бартан халыыллар масынан вот халаттар маҕан киирэрбэр бартан халаттаран баран көрдөрөн хайааммын киирдэҕим дии ол планшеттар бааллар бу рабочий планшет буоланнар сразу запечатали анараа улахан планшеты миланнар запечатали вот ити төлөпүөннэрбин тыыппатылар төлөпүөннэри нельзя ону бу GoPro-ну эмиэ тыыппаттар эбит вот как-то так ну маны уоран устабын ба вот короче мантан киһи успейдаан блин бу заводтан таҕыстахпына на заправочку Татнефтька баран заправкаланыахпыт ол кэнниттэн заправкаланан баран уже ханна хонор сир булуох наада буолар оҕолор хонон маһа эрдэ туран барыахпыт этэ оҕолор ити билим успейдаатахпына а билим успейдаабатахпына манна хонобун. Яасан аса да 9 кэннэ биирдэ барам. Ыарахан да? Ыарахан. Так что аны бу завод иһиттэн таһаарбаттар киһини олорон таллайын баран бре. Ол иһин дьаһара гына надо. Ладно, чё, хорош, мантан билин камера бөҕөтө хааланар. Так что устан бүттүм. Территория таһаар таххат көрсүөхпүт. Так бириэмэ 11 аҥаар буолла местный. Бэһэ хас ыйыппын үс аҥарга киирбитим. Почти биир сутка буоллум. Биир сутка. Дьиҥ-дьиҥэр начаас тиийэллэрэ. Бэһэ киирэр разы тиийбитим. Вот. Самый өрө, самый туга жесткая. Били докуменнарын толороллоро дьигэ Бастаан ол дьиэ диэн, ол турар дьиэ. Ол бастакы дьиэтигэр. Ол онно тиийэҥҥин товаротранспортнайга уһуртараан. Онтон бу иккис дьиэҕэ аайтаран кэлээ манна. Бюро пропусков баар. Ити бюро пропусков киирэҕин, онно дьэ үс, үс оннук окошко баар. Былыргы советский былаас саҕанааҕы окошкалар жик чүөчэлэр Онно докумеҥҥын биэрээ. Онтон, онтон докумеҥҥын ылаҕын. Иккис окошкаҕа биэрээ. Блядь, соседтыы олороллор. Остуол нөҥүө Тоҥсуйаҕын. Короче, киһини жестко унижайдыыр баҕайы туох тэрилтэ. Пиздец, абааһы гыннах. Наһаа ынырык дьигэй, короче, киһини хайыылар баттым ынык. Унижение курдук буолар буолаттын, как всегда. Хайдах анык бу утары олорон докумеҥҥа маннык биэрэбит биир остуолга олорон. Эйиэхэ биэрэр уонна окошко буолар. Эйиэхэ биэрэр эн бу бу окошкаттан бу окошко араас тык-тык-тык-тык тоҥсуйаҕын онно. Ачаа диэбэт бля көрө-көрө докумеҥҥа ылаллар бля. Пиздец онно. Бэйэ кээҥҥиттэн буолбут товаротранспортнай кэтэ олордум бля. Нервы. Вот, чё? Манна музей бар Красный Октябрь диэн эбит. Только ол туристарга эн запрет диэт или олох эрдэттэн туох заявка биэрэн заявкалаах им булаххына кэлэн көрүөххүн сөп эбит. А так ох үлэһиттэргэ эрэ диэн эбит. Үлэһиттэр бэйэлэрэ кэлэн көрө сылдьар буоллахтарына онно киирэн кыбыллыаххын сөп. И то и то туох бириэмэ диир. Үлэ үлэ күнүгэр там Эптүөһүөххүн наада буолла. Короче, туох проблема просто дьон киирэн кыайан көрбөт ол музей. Вот. Аны ти били бэһэ биир дьиэни устубутум дии. Сэрии Аҕа дойду сэриититтэн хаалбыт дьиэлэр бу. Завод Красный Октябрь диэн. Ээ, музей Красный Октябрь. Территориятыгар завод баар бу. Маннык Вот такой домик на территории. Не заходите. Здесь стояли насмерть наши герои. Маннык. Как-то так. Охуеть, да? Короче, была заправка Лимоноволжский диэн баар. Дэриэбинэтэ дэриэбинэ буолар. Волгоград уҥуор Татнефть Нора баар. Өлбөччө километр турар суолбуттан туора. Онно баран заправкаланан, онно заправкаланан баран суолбут төрдүн булуо плайка эп булуо бириэмэ ыраатта. Барар кэм тигинэн тиийэн кэллэ. Гастыхайнаабыттар. Точка. Полуок буолла. Утуйар время тигинээн тиийэн кэллэ. Надо спать, ложиться. Сырда душтаах буолтаҕын киирэн душтаныахпыт. Вот. Хайдах баҕар көрүөхпүт. Вы ушли с маршрута. Ханна киирэн туруохха үһү да онно. Айдар охрана алч. Вы приехали. Здравствуйте. Во сколько поедете? Часов 7, наверное. Вон КамАЗ стоит. Белый. Да, рядом с ним. Ага. У тебя что, Дорожка. дорожка? Да, я здесь подожду, а то тут там интернет. Давай, давай. Интернет не берет, а какой интернет не берет? Какой не берет? Мегафон берет? Какой не берет? Интернет какой связь? В том углу, блядь. Машина заставила. А ты меня туда ставишь, блин. А? А ты я- меня туда А ставишь. я сейчас, сейчас, Их, Интернет вот. Где да, эдин, бля. Бля, го, мегафон. Тол, чего. Вот эти вот, А? вот эти вот сказали в 7, в 8 поедут. Вот запасная еще одна придет. Хочешь, вот в этот вот клин спускайся. Вот так, да? Да, вытягивай и задом туда. Хорошо? А возможно, что-то будет. Хорошо. Спасибо. Короче, вопрос пара это туох дорож, дорожка диэн тугуй ыйыталлар. Дорожка диэн приложение баар маннык дорожная сеть диэн специально суоппардарга уонна транспортнай компанияларга короче хайаан оҥорбуттар. Хайаан диэххэ анаан. И вот приложениебытын короче маннык арыйабыт. Уонна арыйдахпытына сразу туох хайар. Маннык регистрируйся гынан да холор. Парковки, шиномонтажи, мойки, сход, развал, ремонт тентов, омывающая жидкость, почтовые пункты. Ну, почтовые пункты диэни биирдэ да туһана илик. То не знаю, хайдах үлэлиирин. Омывающая жидкость туһанабын. Ремонт тентов не знаю. Тоже раз, сход развал эмиэ туһумматаҕым. Основной бу туһанар тохторун парковки, шиномонтажи, мойки. Холобур бу хачайдаата дии парковка диэн холбаттык. Парковка диэн баттаатахпына бу туох таххан кэлэр. Трассалар нүөмэрдэрэ. И ну, неинтересно, холобур айаннаан иһэр киһи холобур ты же не знаешь каждую трассу нүөмэрин бытта. И сразу карта диэн арыйаҕын. И ол карта диэн арыйдын даҕаны вот синие значки с буквой П это уже парковки. Холобур бу маны давай баттыахха да пык. И вот көрү сразу корона ол үөһэ теперь пять звезд. Нихера себе подробнее диэн баттыгы маннык тык. Онно сразу отзыв киирэр. О, Горланов 5 баллов 9. Лазарь Н. Забыл добавить важную информацию. Пароль от Wi-Fi. О, хорошая парковка, асфальт, ограждение по периметру расставляет красиво, душ, отличный кафе, вкусный интернет, мегафон 4G. Реальный отзыв говорил. Плюс, аны бу туох пара ол онно көстөр бу. Паркуют рефы, паркуют тралы, видеонаблюдение, ограждение, магазин продуктов, гостиница, стирка, асфальт, кафе, душ, магазин запчастей, туалет. Мощный бахта. И вот скала. Как она выглядит, чтобы барбак Вот. И мы баттыгын холобур, он вот поехали. Ну вот выбираешь. Ян, холобур постоянно Яндекс на Яндекс навигатор то Яндекс навигатор. Ну, я так скажу, для меня, Маршрут построен. лично для меня топ кини. По городу, иди, короче, Яндекс навигатор топ, короче. 2ГИС, 2ГИС, ну, тоже есть плюсы, есть свои минусы, и Яндекс тоже свои минусы, плюсы. Но мин уже как бы, уже Яндекс уже, ну, как, Олорнесим диэки олорнесим. Там уже можно раскрывать, посмотреть. Холур бу маннык бу Яндекс навигатор ылабын маннык арыйан көрөбүн маннык ханнык допустим бу трассаны бу бу трасса нүөмэрин көрөххө бу ханнык трасса нүөмэри бу чук о р 228 трассанан баран иһэр диэн курдук так бу манан холур бу давай манна көрөххө Новоузенск көрөххө бу Новоузенск көрөххө бу ханнык трассаны бу о А 298 федеральная трасса так аны бу маннык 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 трассалар кыракый трассалар арыйан көрөбүн маннык нүөмэрдэрин холуур онно элбэх бо нүөмэрдээх так ханна вот дьэ кэллэ бу маны арыйыахха бу маны арыйаҕын оннук көрдүүгүн бабыахтаах тыгыганнаабыт интернет бэммэттэх короче короче трасса нүөмэрдэрин көрөбүн и онно көстөр үчүгэй трасса холобур улахан трассаларын бу М32, А30, эти уже улахан федеральная трасса, Р-229 тоже улахан трасса, пятерка магистраль номер 5, да, и короче, там бу маннык дэриэбинэлэр буоллар көстүөхтээх дэриэбинэлэр киэннэрэ там 0,38-753 Индия курдуктар, короче, туох эти уже районный уоллар ол не канает оннугунан ну асфальт отжимать туда-сюда ладно аһары бараал вот дорожная сеть да Потом дальше вот шиномонтажи киирэн холу шиномонтажи тоже мен нужен но на карте диэн баттыгын и көрөҕүн ханна баалларын бу шиномонтаж бу тураллар зеленый ага бу турар бу манна дотянуть диye курдук холобур эмиэ то же самое баттыгын туохтан кэлэр подробнее киирэн и отзыва ох манна ким да диодах так вот манна холобур бу по трассе манна явно туохтаах туохтаах отзыв делают быстро качественно Пронин 5 плюс, зайца все четко, вот, ну, все супер, советую, и мойка самообслуживание под рукой. Барда не хуруялар уолаттар, олень, соответственно, чэпчэки да, айнырга. И также и мойки он кира, мойки, маннык, о, ханна алырын көрөн, хол бу манна аҕыйах мойка, бу икки мойка бар дии, холор бу манна давай, манна киириэххэ. Бу самообслуживание киин подробнее киирбит, отзывов тоже ноль. Ну, самообслуживание мойка. Вот, короче, как-то так. Никель Ну, вот приложение на Холурмен, даже если фура то долго по центральной России, ханыры путешествуют, хаи, күлүдди, движение барар булахана. Рекомендую было приложение. Хотя да, просто телефон баар буоллун, им не помешает. Обычно киһи билбэт иригэр били стоянка кэтэһэн түүннэри күн түүннэри айанныга таата таама стоянканы кэлэн кэт булбакка короче айкай ханнара обочина киирэн хоноройн таһасы да утуйан туран айаннаабыт 2 километр тиийбэтэх буол стоянкаларга или ханныр куам баттырта стоянка киирэн туран да а тут бу реально арыйан көрдүн там аха шиномонтаж манна баар эбит так бу манна баар эбит диэн уже отзывтарын ааҕыҥын халя-валя диэн уже чисто было ол иһин рекомендую бу дорожная сеть даже кыракый массыына просто туох курдук путеводитель диир да навигатор курдук просто туттаргар бэйэн иннин суолун иннин оҥосторгор наадалаах тэрил так что если центральная Россия диэки барар буоллахха Читаттан бэттэх кэлэр буоллаххына Читаттан бэттэх диэн Чита Бурятия там Новосибирск инники кэлэр буоллаххына бу приложение явно хачайдыхына тоойдохуна уже иһин примерно билэн шиномонтаж баар эбит так манна баар эбит диэн уже примерно аны бу манна туси гына сирдэргэ холур элбэх фура баар буолар уна безопасно холур кэлэн тохтооҥун спокойно хонон массыына иһэр хонуоххун сөп холобур арый безопасно наһаа суол кытыытыгар ханна эрэ билэттэртаа мөттөх кафе ким да турбат кафетыгар кэлэн тохтоор аһса да атырабыыс аһаан атырабыыс буолан барар куһааны тохту куһаана вот Ник приложение советую он и Яндекс Навигатор. Вот. Два пока приложения. Центральная Россия, движение выбора городейки приложение была. Пока что достаточно. То он он манна книга вся не то движение приложение балларын. Вот. Ладно, бириэмэбит у нас 11 буолан Так что утуктаан да барда. Блин, кыратык чэйдээбитэ буолан баран. Утуйуллуо. Так что давайте, до утра. Так, доҕоттор, Р-228 трасса пока-пока. М5 трасса Агарде. Пятерка астыбыт. В сторону Самары, блин, барахот Парная камера, конец участка. Ограничение 90, Так. 100 метров. Сызраньга, Сызраньга астык, короче, на Сызрань. Думаю, она вот Сызрань объездной тақан М5 астыт. Блин, не заправка бар, заправимся. Мобильная засада. Ограничение 90, 100 метров. Заправлюсь, вон да. Заправка нам, брат. Завтрак, все дела. Халя-валя. Вот, оннотон анарааҥҥы заправка тиэммит Ривьера диэн уже Самараттан на Уфу туруохпут. Онно где-то 200 километр айаны түспүт Ривьера диэн стоянка бар, кафелаах игин. Вот онно тиэммит тохтохпут. Мочевина от Блюха по 40 рублей, а 39 рублей литр. Онно киирэммит литров 60 и алтонча литрин куттарым обязательно. Вот. Манна заправка Сибнефть, киирэммит примерно плюс-минус блин баахпар 205 бар. Анараата Волгоградка тупну куттуутум. Ограничение 90. Итого хаһайынан кэллибитий? Итого где-то 700 примерно курдук. 600-тэн таххана кэллибит. Примерно 300-тэн 200 грубо 200 205 диэхэ. Да. Считайте бак пустой. 305, онно манна 205, 400 чигэ киирэр, уода 600 литрини билэн ыгыччы куттуохпун наада, вообще баллыччы. Онну куттан бараммын биирдэ гаастыахпытын наада. Тоҕо диэтэххинэ антах Сибирь диэки уже сэлээркэ ыһыҥҥа ыарыыр. Манна билин 5-2 алкоголь буолуохтаах. Араатах дальше уже 5-5 сорох сирдэргэ 6 тиийэр буолуохтаах, 6-12 буолуохтаах. Баҕар 5 син ну чопчу бу ыһыҥҥа бачча диэн этэр кыаҕым көрүөхпүт. Манна короче 5-2 Ограничение самый 90. туох оҕус удомур оҕус сыаналаах диэбиккэ Бу Газпром нефть турар дии. Газпром нефть кэнэ 5-6 километр хаччы. Эптиэ. Так, биһи заправка бу кэллэ. Манна киириэхтээхпин. Манна киирэргэ сплошной. Ол биэникэ корона. Манна киирэргэ сплошной, ол иһиннэ кыратык айанныы түһээт разворот бар. Аны тиийэн развороттуохпун наада. Аны төттөрү. Антан таххан барар эмиэ антах дальше барар. Сызрань диэки барабын төттөрү и эмиэ разворот. Короче, манна эрэйдээх оҕус. Ол ол диэкиттэн Самара диэкиттэн кэлэн иһэр буоллаххына үчүгэй. Аны Самара баран иһэр буоллаххына Ити биир заправка баар, биһиниккэ какойдаах. Итиннэ киирэн заправкалаахпыт. Дьэ ол мантан эргийиитэ мэргийиитэ короче туох баай эрэйдээх баай. Ону билин ол Самара өттүттэн Ульяновскай развязкаттан халлыыр уонна киһи кыайан эргийэн быстан биэрбэккэ бириэмэ суох да уончалыы мүнүүтүн туруохха Билин көрдөххө ол тишина ол бля спейдаан хаалар киһи спейдатыыттар да суох суох быһыылаах ким эрэ развороттаан эрэр ол этэ да а ким эрэ развороттаан эрэр этэ На 90. Стреляет в спину. О, ким эрэ разворот турда Да-да-да-да. Литовец. Так, хаардыы хаамаадьалар бля Россия устуннаах. Кинилэргэ границы все открытые. А у нас все закрыто. Айдай. Элбэхтэр манна. Немецтэр көстүбэттэр. Немецтэр көрбөтөх брат. Так, так, а так бу Литва, Латышня, короче, ыллааталлар пачканна. Так вот манна киэхпит били. Диэн Keeper, oh, you always gotta hang round here. They were wishing that you disappear. Can't keep waiting on the air to clear. Ghost keeper, you're the only one that's still alive. On the stories that we used to love. Is it ever gonna be enough? Ghost keeper, ooh. Ghost keeper, ooh. Так, время. Москва времето он сэттэни 25 мүнүүтэ ааста. Манна 2 часа разница, получается 9 аҥаар. Хорош стоянка киириэххэ. Манна босхо стоянка бар, манна киирэн хонуохпут билин. Хасан хаса дэбдэ туран. Барыахпыт. Бу Урал хайалара дьон. Камера наблюдения. 200 метров. Манна массыына бөҕө буолуо иһин биир онно анньыһыы бөҕөтө үөнүм бөҕөтө буолуо. Ол иһин короче хайаҕа курдук гына улаханнык анньыаласпат пробкаҕа турбат курдук гына киирэн хонукка хаса эрдэрдэ туран бырахпыт. Билин аһаабакка да сылдьабын диэбиккэ дылы хаан аһаан хайаан чэйдээн иһит хомуос сууйан тараан бириэмэ ыраатар Онохойго ылы Вы ушли с маршрута. манна киирэн спокойно Камер нет. туран баран хаса эрдэрдэ туран таастыахпыт. Ол таки баран туран айахха суол кытыытыгар манна хоно айахпыт. Манна киирэн турунан киирэбит. Хотя трасса кытыыта, блядь, тыастаах паалааччы киһи утуйарыгар а это ничего. Быйыл утуйан утуйан кэлбиппит. 300 километров. Наһаа Камера наблюдения. 200 метров. Ити айнаах хайабат ньимин. Тахан тааҕаспытын көрүөхпүт онно хайдах хайдаахтыыр этэ буоллар. Бу артааҕаспыт маннык болванкалар. Так. Кытаанах. Бу босхо барбыт кырдыктардан Буолу. Кытаанах эбит. Бу кытаанах. Короче, это кытаанах чиҥ тардыллар. Тардыллар. Уоскуорый. Раз. И бу тоже кытаанах. Да, бу барыта уопсай үбү биир тонна курдук буолар. Болванкалар бу, туора изделиялар. Ленинск, Кузнецк. Новокузнецкайга Кемеровская область маннык тимир суох буолбут үһү. Онно сыалай заводтар бааллар дии, Евраз диэн улахан заводтар. И онно суох буоллаҕа дуу? Онно суох буолан оттон хайыылар була. Туох этэ? Онно суох буолан оттон иттэрин элбэхтэрэ дии, а? Ладно, чё. Аны киирэн ужин, уонна спать. Асын да туран. Эрдэ эннэхпит ола. А в жизни кровушку пьете? Допустим, молодым, молодым. Макарошки. Я не варю. Люблю я Только макарошки. один был случай. Ну вот только один. Макарошек с фаршем бардым. Я из-за этого теряю, наверное, большое количество ролей. Я не хожу на кинопробу. Музлов то Не потому, что я такой крутой. нормально ужин нам брат. Очень простая причина. Спать. Я в молодости в своей, Спокойной ночи. когда кинопроба